Tikulandireni madzulo ano kwina kulikonse kumene mukutionera. Ndine Brian Banda kukulandirani mprogramu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Pens. Mwenendo wanga mprogramu uyi madzulo ano ndi wolemekezeka Bambo Moses Kalonga Shawa ku Mkuyu amene ndi nduna yathu yazofalitsa nkhani. Koma makamaka udindo wina umene tawabweretsera kuno usiku uno ndi iwowa ndi mkulu wokopa wanthu ku chipani cholamula cha Malawi Congress MCP. Honorable Kumkuyu mwatilemekeza kwambiri kuti mukuzobwera madzulo ano. Tathokoza. Mwavala zipewa zingapo, mneneri wa boma, Chief Government Spokesperson, nduna, Shadow MP kudedza, komanso mkulu wokopa wanthu ku chipani cha MCP. Nchito zita follow zikulu zimenezo. Munthu mmodzi? Yeah. Ndikufunsani inoyo kuti munthu mmodzi? Ndizoteka ya. Eti? Chifukwa mukazona ndizoti bukhozo zigawira nthawi. Ndipo ndikukhulupirira kuti kufikira lero lino sitinaphe nthawi yachina kuyika kuchina. Ndikuona ngati zikumayenda. Mumazichita manage bwino. Ndikuona ngati zimatheka. And beyond zimene zonse mwachulazi, zimene zizochita kwambiri ndi public, komanso pali zina zimene zimatengaso nthawi yake yomwe. Okay, ndavoti kuchali chikundini munthu wa mpando. So zosezo. Guluba ndi otani. Ndavoti kuchali chikunso ndi munthu wa mpando. Guluba. Pajari ukulu wa mpingo sumata. Nde ukhozo khalwa puma ndine mlembi wapuma. Okay. Palakali pano. Okay. Kachita matemu anga awiri. Yeah. Ngati mlembi ndiye kuti tidapuma. Okay. Panopo ndile umangopita nkhope mpherana. Ayi koma guluba basi. Autero. Tinakuita nani makamaka kuti tikambeza ndale. Chabwino. And I hope you'll be comfortable. Sitna kunani ngati nduna. Okay. Of course kumene kutifika hapo. Okay. Koma ndakuita nani ngati mkulu wokopa wanthu. Chabwino. Campaign director. Okay. Wa chipani cha Malawi Congress. Mukaona ulendo umene ukuyendera. Are you confident enough kuti pa 16 September MCP winner? Thank you very much. Kuti mafusa limenelo. Yeah. Confidence ya Malawi Congress Party. Yeah. Kuti pambana chisankho. Ndipo ngati muli nayo muitenga pati. 2 questions. Okay. Yeah. Then yambe kuna zoti confidence ilipo yopitilira kwambiri. Not only ngati mwathu Malawi Congress Party komanso mu anthu amene adalembetsa ndipo akavota. Kakhalenso ena amene sadalembetse akhozo malakalaka kuti akalembetse kuti akhale mpata ulipo kuti akhozo kavota. Chifukwa chake nchiyani? Amalawi dziko litsatira kwa nthawi itali. Anditi ndi mwayi kuti panasinthidwa mautsogoleri muzaka zimene zapitazi kuti sitinakhale mwina ndi president mmodzi odzakabwina kwambiri kukhala mwina dzaka 15-20 ngati amachitira mayiko ena. Takhala ndi ma president amene akhalapo kaya dzaka 10, Dr. Bakiri Mluzi, nabwerapo Professor Bingu Mutharika dzaka zawo, nabwerapo My Joyce Banda, nabwerapo Professor Peter Mutharika, nkubwerapo Dr. Lazarus Chakwera. Ndi Amalawi akutha kuona mu space ya dzaka madekeda awiri amene wawo kuti zakuti zinali apa, kenako zinapita apa, pano zili apa. Ngati zinthu zina zinasweka, ma foundations anasweka, kodi akumangidwadi wamangayo akumangasoyo ni ndani. Ndi Amalawi akutha kuona kuti zinthu zimene zinalipo ngati dziko zimene zimatipatsa kunyada ifeyo ngati dziko kodi zinaphwanyika bwanji nanga zikubwerera bwanji. Chimene chikupatsa ife confidence kuti zitaonongeka omanganso akuoneka. Ndi Amalawi amafuna kumanganso. Mwamanga chani? Kuti ndiyambe kufotokozerani zimene tamanga. Yeah. Maziko a dziko lino mwina nthawi ikhonza kuchepa koma ndifotokozere mwachidule kuti dziko lino limadalira ulimi. Ndipo ulimi umenewo timafuna choyambirira mulimi akhale ndi zomwenereza kuti akhoza kukhala mulimi, because ulimi sikungokhala ya mulimi koma ukhale kuti uli ndi access kuzipangizo za ulimizo. Zimene zija zikachitika mukhalenso ndi kumsika umene mukagulitse. Kumsika mukagulitse mitengo yabwino. Mitengo yabwino imene ikupatseni kuthekera kopeza zinthu zina zoti mukhoza kulowetsanso kumunda. Mitengo imeneyo ikhoza kukhala yokagula inu kapena yobwerekedwa zinthuzo. Zimene zinkachitika nthawi ya Malawi Congress Party. Pakatipa zinasokonekera. Mafama club kunalibe. Ndeti kati kubwenzeretsanso ndichifukwa lero mukuona kuti
alimi pitani mukatenge zipangizo za ulimi kubongwe la nife, pitani mukalime. Kulani pa mega farm pakati pa nzaka 20 chakuti kunalibe, pano abwerera. Kenako msika uja mukagulitse ku Adibaki inafika poti makatuluka kutha, kenako nkuibwezera Adibaki chotena pano yabwerera. Ndikuti mulimi akhonza kulima, akalima apeza msika, akagulitsa na akalanso ndalama akagulanso zipangizo zina. Choyamba chabwerera. Chachiwiri kubwezeretsa kuti muyenda nazo bwanji zipangizo zimene mwalima zija kuti zikafikire kumsika. Chifukwa chinthu mtengo umatha kukwera chifukwa cha mmene mwayendera nazo zinthu. Ngati mwayenda misewu yosokonekera, mtengo ukafika ukulabe kwa amene atakagule. Mmayendetsa bwanji zinthu? Timayendetsa panjanji, njanji tinali nayo inasokonekera zoona mudzaka zimenezo. Lero njanji yabwerera akubwezeretsa ndani boma lake ndi linolo. Nde tili mbali ya maphunziro ma universities onse amene mungawaloze lero adakhazikitsidwa ndi boma la Malawi Congress Party. Kupatulapo mwina ochepa amene angotembenuza zakhala TTC ni khala university kapenanso ndina amene amangidwa kumene ngati ku mast. Koma ena onsewa mona adakhazikitsidwa nthawi ya Malawi Congress Party kuona pakhale maziko enena amaphunziro kumene kuja kuti mukafufuze infrastructure yokhazikika yokuti kumanganso kunkhani amaphunziro idamangidwa kale over 20 years. Mwamanga olo block imodzi. Block ya school? Yeah, ku university. Kodi dijazumangidwa ku UNIMA mukafunse ku UNIMA akuza ni mudamba ndino akuza ni infrastructure imene kumangidwa pano payo imene kumangidwa pano siti naione kuti naiona po nthawi yakapo funso la kuti mwayamba ndino kumanga pitani mukasuzumeni mari ko tisali oda amayankhula aja akulu aku UNIMA aja adapita president chaka chatha anakayamba kuyendera block amene aja sada zisiya mtalika zoyamba kodi zinthu zija pali zambiri zimene zidali ziyambidwa nthawi ina ndi zimene zimatha kupitiliza chifukwa zinakatha kuima. Ndiye mukhoza kunena kuti adayamba ndapita mtalika. Ayi pali zina mukaona nkhale manifesto yathu tavomereza zinthu zimene zidayambika koma nkuimitsidwa. Chinthu choyambidwa ati koma nkuimitsidwa chisapitilirenso nchopanda phindu. Muna anena kuti mudzamanga 8-story building ya mahostel. No, zimene zozo imakhala process 5 years sina chiti mukamanga zinthu zina zimene zikupanga form part of the foundations. Chifukwa chakuti simungamange chinthu china chake fuli munango chilonjezo kuti muchimange koma pene maziko ena simunakhazikitse. Inu mukamangire anthu kandi 8-story building koma pene anthu aja amene akuphunzitsawo poti akhale kumapanga plan ma lessons yawo alibe, administration ya the whole institution palibe, musadapatse pogwirira ntchito amenewo dzina mumangeyo zichokera kuti atazipange drive ndi ndani ndi mudatama auto sikutama koma ndanakale kuti zonse tokambazi pakhale ma foundations okhazikika. Those foundations have to be rebuilt. Tikakupangaso ma foundations amenewo china chonse chizimangidwa pamenepo. Fertilizer mudampeza ali pa mtengo wanji 2020 if I can recall fertilizer mwina sindikhala koma mukumbukire because kuli funso lonjezera funso likozobwera papa mtengo peze ndamene masunga nkhani kwambiri inu simungai wale mtengo wa fertilizer andona musatelo no let me be honest with you khaliyo ndivuta 2020 mmene malowa mboma fertilizer munampeza ali pa mtengo wanji. I'll be very honest with you because omanga mane chakuma 25-30,000. Okay, let's just say 25 or 30. 25-30,000 I think somewhere there. Yes, 150. Okay. Nde muta 150 bana 150 yes. Okay. ETG. Okay. Nde muta ankhaka ku votere ni chifanyana. Let's just be let the farmer understand you. When I first to kumvetsana. No, kumvetsa ko safe because of munampeza fertilizer and 30,000. Ali about 30,000. Okay. Tano jama 120. But okay, let's just say maybe 150 but 120. Timwike 120. Ndiona ngati. Okay, yeah, that's fine. Okay. Ndieno mulimi akakuvotere ni chifukwa chani tsano mukakamba za mulimi nde mwina ndi akhaso mwa mulimiyo right. Mulimi zipangizo zake zimene amagula samazigula ndi value ya ndalama, amazigula poyang'anira zinthu zimene walowetsa kuti akapeze chinthu chinacho. Mulimi apanga nsintho ngala ali mulimi akalima nkukolola matumba ake 50 amayika nyumba nkunena zokuti matumba 20 awa ngoti tidye pa nyumba pano, matumba 30 awa tikagulitse
tikapeze matumba ena olimiranso matumba 20 awa tikagule mwina malata. Tsono mulimi akagawa chonchija pa matumba 10 amene wagawa kuti matumba 10 awa ndikugulitsa kuti nkapeze fetereza ndzasunge nyumba. Fo mulimi amasungira fetereza uja amataka tenga matumba 10 aja amakabwera matumba awiri kunja kuja mtengo wa ndalama uli 25,000 koma nyumba mwake muja amachotsa mu matumba 10 nkubweretsa matumba awiri afetereza. Pano po mulimi uja akalima nkukolola matumba amene aja akumatenga mu matumba 4 nkubweretsa matumba awiri afetereza. Ndoti pakagulidwe pa nsintho kwa mulimi akuona ndi usinthitsa ndopereka zochepa kuti nkapeze thumba la fetereza. So mukandifunsa mulimi akavote ifo jani choyamba chimenechi akusinthanitsa ndi zochepa. Ngarana li matumba 20 amatengapo 10 nkubweretsa fetereza muwiri panopo akumatsala ndi 16 amatenga 4 okhabweretsa fetereza muwiri. Mulimi zake amagula choncho. Mukatenga za munthu amene amagwira ntchito kuti akulakalaka kuti ndikangolimako koma ndalama yake ya fetereza nditenge ku salary ndeti ndiyang'ane malamulo athu anakhazikitsa minimum wage yotani. Tikabwerera zaka zomwe matchulazo muyipeza minimum wage ili pa 25,000 kwa 25,000 kwa jaija ndole mulimi athawa kugula thumba limodzi la 25,000 kwa jalicha. Tikabwerera lero minimum wage ija 120 something thousand kwa akwanitsa kugula thumba limodzi lomwe lija ndikuti angosintha ndi value ya ndalamayo. Kuma kunena zokuti ogwira ntchito ali nkuthekera kugula thumba la fetereza in 2020 ogwira ntchito ali nkuthekera kugula thumba limodzi in 2025 ogwira ntchito ali nkuthekera kugula thumba limodzi. Mulimi akupereka chochepa chimanga kuti akabweretse fetereza. Ndiye kuyankha kwake munandifunsa ndi yake ndi kuyankha kwake ndi kumene musimwandifunsa ndi mulimi akafotefoya ndakuyankhani mwa mulimi amene amalima chimanga mumufunse kuti ndizoona kuti matulutsa matumba 5 kukabweretsa thumba limodzi akuza ndi yes la 25,000 kwa economics yake itineyo ya mulimi apanga nsintho. Okay, so zoti fetereza wakwera ino sizo kukhudzani musandifunsa kuti sizo ndikhudza mtengo wa fetereza chifa economy imene imune nayo ndi inaso mwandifunsa za mulimi ineyo anthu athu amalima akalima feterezayo inde kuitchulira ndalamayo ioneka yokwera koma mulimi mukamfunsa kuti nanga munampezera zipangizo kodi watenga fetereza kuti wakalima kumunda munda wake umoja the same eka imene watulutsa mu matumba 20 amatengapo ena nkusunga koma kuti akabweretse thumba limodzi la fetereza amakapereka matumba 5 panopo nyumba mwakemo amatenga awiri nkukagulitsa kubweretsa thumba la fetereza. What about those ndikhuya kuti mmene mabwera kuno Blantyre mwadutsa ma filling station ena gona mpaka dzulo 45 days to polling amene osa akavotera MCP nkhani ya mafuta kuti kaya ndi 45 days to polling ndikuzokuuzani kuti kugona pa filling station sikunayambe 45 days to polling. Mmene tinkaenda pansi umuja muchaka cha 2010 2011 2011 anthu kumakuwa kuti bingu achoke ankati chifukwa cha kusowa kwa mafuta and that was 13 years ago. Anthu amagona pansewo nkhani yoti dzifunsana amalawi ndichakuti bingu kupambana kosekucha chifukwa chani zinkavuta kuti mafuta apezeke. Chinkavuta ndi chani? Bingu kupambana bingu kuphunzira kosekucha chimavuta ndi chani? Ndengati zingapezeke pena zikuvutabe ngati amalawi tikhale mu conversation macheza ulina zakuti izizi tipeze ma solution enieni. Vuto ndi chani? Timakagula kunja mafuta ndalama zakunja timagulitsa makwacha kuti tipeze ndalama zakunja tikuguletsa mafuta ena ndalama zakunja azo tilibe titani tizipeza ndalama zakunja. Panthawi imene tilibeyo tingatani kuti tizipezeka ndi mafuta aja popanda ukwenyana zolipira mu nthawi imeneyo. Let's go for government to government agreement. Tizigulitsana boma ndi boma pasabwere madobadoba pakatipo. Boma ndi boma zikagulitsana tidzuzana kuti ayi musati kwenye mtengo kumalipiro mu 30 days bwanji tikulipirene masiku 90 masiku 90 amene aja anthu akugula mafuta mmakwacha ndalama ija tukapezera $, nkumakalipira ndio nimewake limene kuyamba papapa. So amene ali pa filling station lero yankhulanu la kuti sizidayambe lero zidayamba 2020 yapo silimene yankhula kuti chiyembekezo chilipo yankhula kuti chiyembekezo chilipo kuti vuto limene dayamba kalekale tsopano likuti but 5 years yose itakhala tukuvutika nkhani yakamba zadzaka more than 10 koma ndunena ulamuliro wanu kuteko chimene timasaka tonse ngati dziko nchakuti tikhozo mavutika mpadzabwere wina adzabweretse solution yokhazikika ndende uyobweretsa solution yokhazikika. Solution ikuti government to government arrangement. Isa kuti mpaka zidavuta utsitsa mafuta aho kuteko kutsono kotsitsa mafuta yes kumene kuja ngati simankhale migwizo nabwino bwino anthu akhoza kuya nazo
awawa amataka bwino udzagula mafuta timasunga ife tikasunga apa nkuchacha mwakuti uyu dobadoba yakadzasungitsa apa nkuchacha mwakuti afuna adzibweretsa okha adzangodutsa apapa ndekuti ife ziyati majazicha zapita tsopano koma kufuna tikhale ndondomeko kuti tisungaso mafuta acibwinobwino zichamunamva president kupeza malo kumene kucha kukhale poti yatokha tidzisunga mafuta aja tokha nkumabweretsa kuno palibe adziti yang'ana nkumati timadya ndalama zawo tiwasungira mafuta lero apititsa okha kwawo so mukuvomerezana kuti panali ka sabotage siningane zoti ndi sabotage koma siningayitotseretonso siningayitotsereto nkhani ya mafuta ngati nkhani ya fertilizer muli ukamberembere wochuluka mumakhala ukambere globally nkhani mukadzangopeza nkhani yogulitsana mafuta inu mukhoza kuyankhulana ndine iyo njine kuuza ndili chitsime cha mafuta mulide kuseriku kena kumukati nkaone chitsime chija mukapeza ndi wakulozera nofesi ina iye uja ndikukamuloza uja nkuona ngati aina yakaja koma pitani kuseriko ali ndi zake cheni yaitali fertilizer ndi mafuta ndi zinthu zimene zimayenda mokhanga timugulitsana dzosuta dzolakwika amagulitsana kwa amadzigulitsana mobisera lwaje inu mudakulapo inuyo munthu amene amalima zimene zimudakumanayo inu mudakulapo ayi koma kuti pogulitsa apa ndapaona sindakulira mmudzi mokuti zimene zimachitika sakugulitsana poonekera komano ogulitsa walipo so ndimafuna kuti I just wanted to give you those two examples and there could be more. Ndikubwera kuchokera ku Lilongwe after my nominations nakwera ndege ndi mnyamata wina amene nakhala naye ndi amanena kuti ndikupita ku China kuma 5 years ago ticket ya ku China timagula 4 million pano yafika mpaka 16 million economy yathu isizi kuyenda why should people still give you another 5 years now nkhani za value ya ndalama future value of money simakhala ifanana ndi alelolo kutele ku 1000 kwaja lelolo sizakhala 1000 kwaja mawa koma kodzakhala nkuthekera kogula bechimene imagula 1000 kwaja lelolo kozagula bread le 2000 kwaja koma mawa future 2000 I mean value ya 2000 sizakhala 2000 kwaja izakhala 20000 kwaja koma 20000 tidzagulira loaf ya bread ndalama mene imendera currencies mene zimendera American dollar yagwapo muzaka zimene dzidzi ntengo mene tingagulira tiketi yagwapo dollar muzaka zimene dzidzi so ngati kuli ma movements andalama amene koma kwina kusidzi kubba bwanji mungabwere pano kunena kuti dzogwa tentitere inuyo ndine ndifana mene tili mafoni timatsatira zinthu zakunja ndiuzeni kuti dzaka zimene zirandi sina vulala ndiuzeni kuti dzaka zimene ndalama ya ku Tanzania sina vulala mafutawo ndiuzeni dzaka zimene dola sina vulala mafutawo kwina amachiro kuti tatsitsa kwina amachiro nena kuti ayi tinakubwezerani kwambiri tatsitsa ku South Africa munena pa Mozambique munena ndeta nenani ntengo wa mafuta inuyo kumaiko amati zungulira nkumalayo otsika nkuti akuti nkuno akuti enawo akuti tatsitsa chifukwa choti ku Malawi mafuta ngochepa amene akuti atsitsawo kumati ifeyo anthu awa kumawaloza kuti muli ndi nyanja mafuta amafikira pagombera lomwe mafuta anu akudula bwanji athuwa kusiyana ku Malawi kumene amadzitengera kuno kumagulitsa ku Malawi ndi akamati akuti tatsitsa ngati mezo kulikira ku Malawi amane anthu akwaloza dzala ku Malawi apanda ine muwerenge onani ku Zambia mutenge ma newspaper la ku Zambia mupeza anthu atalemba kuti mafuta tikugula ku Malawi anthu kumaloza chala ku Malawi kuti ku Malawi magetsi bwanji samafuta funa kunavutira kuno kuti ku Malawi bwanji mafuta akuchipa kusiyana kuno anthu kumachoka ku Zambia kudzagula mafuta ku Malawi matanka aja kamabwera kuno kutsitsa mafuta pa tanki paja kumojoka pena watsira mugamu rumawo mafuta ochokera ku Malawi kopita nawo because mafuta ndo chipa ku Malawi zimene zomuziyanga nsizongo yankhula pa malu za dziko la Malawi pa national TV ngati ayi koma tayimba ni phone ku Tanzania tayimba ni phone kwa munthu amali ukaronga amene amadziwa mitengo ku Tanzania tayimba ni phone munthu amali kudedza that does not mean kuti economy yathu ino ya MCP mwaigwira bwino kusebwira bwino in what regard nakasantha akudandaula kuti zinthu sizikuyenda no kudandaula ko tu inu munabwera pano nkhani mene mwayamba ine kudandaula za mtengo wa mafuta nenda ifotokoza apa ifoti mbali kudandaula ko ngoyerekeza ndi kwina kumene akutsitsa tisaiwale kunena kuti pali anthu ena amene agona pa filling station even pamene program ino ikuluka ndipo zimene zozo anthu audikira mu mafuta ndatulutsa miseumo ndi anthu ali pa filling station likira mafuta zakuchimwani
zakuchimwani sizina kuchimweni kuti chimwe zimene zijankupezeka kuti ifeyo tili mboma koma solution yokhazikika sidapezeki koma kungopeza solution ndizoona kuti mafuta atiti dzigulo chokera kuboma ndi boma solution yapezeka zimene zinkachimwa ena ifeyo tapanga ndiye mati anthu otero akavotera MCP kuti yata chifukwa choti yabweretsa yankho limene silidabwerepo mbiyo zoona zaketu zimene zonse anthu mufuseti mavutika ndi nkhani ya mafuta chimene timakhala tikupempherera sipangapezeke inu zoona boma loti dzigula mafuta chokera kwa amene amapanga mafuta tizikhalira kugula mafuta chokera kwa madobadoba funso limakhala limene lero nkuzapezeka kuti onse apakati pachotsedwa ati mafuta achitika kugule kwa opanga aja ndi yankho limene limafunika likhuzikhala labwera mochero koma ndi yankho limene limafunika mmalawi aliyense utere kuzimene zizi otabwera boma linilo lilonse chimene adzapempherere mmalawi chakuti inu mwabwerano chonde mafuta musamagule mwanjira zotere bwanji mudzikagula kumene kuchokera mafuta yankho limene. Why did it take you so long? It's a process. Mukapezera anthu anasaina migwirizano imene ijayo kuti akuti pazo supply mafuta ndi akuti simungangoituluka lero sizingateke amene aja mukhozo mwaituluka aya basi tizikagula because you have a framework agreement kuti mafuta mudzitipatsa ndinu mutipatsa malita zimwaku kungwauza lero lisiyani musatipatseso akuza ndilepeleni malingana mgwirizano metu ina amalawi omwe akhali nepali amene akusumireni ngati mwachoka mugwirizano umene ujawo mugwirizana ndi terms za mgwirizano sangakusumireni kusoma bwa mwauza kuti ikapafika nthawi yakuti tiyambapo kugula mafuta chokera kwa amene ali zitsime zawo ndi afika nthawi ija mogwirizana mmalamulo mudasayinirana mwayamba kugula kwinawo akusumirani fanya. Taona a president Chakwera akuyimitsa a Vindubiko Mumba kukhala running mate wawo anthu ayilandira bwanji nkhani imeneyi ku MCP. Malawi Congress Party ili ndi constitution malamulo amene aja amatiuza kuti zaka 5 zili zonse tipite ku convention iko mukakambirani zokhudza chipani komanso mukasankhe kwa adindo osankha adindo amene mukasankha konso amene akhali president wa chipani ndi amapitirira malamulo ajonena kuti amene mwamusankha kukhala president wa chipani ndi amene adzayimirira chipanicho pa chisankho cha president ngati general election mudziko komanso malamulo aja amapitirira kuti amene adzakuyimirire niyo adzakhala ndi mphamvu zosankha wachiwiri wake kutere kuchimene chitika chichi ife ngati Malawi Congress Party tikuti a president mwapanga zogwirizana ndi malamulo. Funso lake muyankhalite ndipo mwadifusa kuti ja a president apanga zogwirizana ndi malamulo neso ndofunsa za president ndofunsa otsatira a chipani cha Malawi Congress ngati uli otsatira chipani cha Malawi Congress kutsatira chipani cha Malawi Congress kutsatira tambala kuda nkutsatira nsanamira kapena malamulo a chipani cha Malawi Congress ndiye kutsatira Malawi Congress akadzati uyu ngotsatira CCAP sikuti akutsatira mtandauja umakhala ndi chenoja akutsatira zimene CCAP imaphunzitsa ndiye ngati Malawi Congress Party imati malamulo ndi awa otsatira Malawi Congress Party akaona president otsatira malamulo amachilandira chimenecho tachilandira chimenecho so nkuteka kuti alipo ena amene sangakondwe chifukwa chakuti chipani chimakhala ndi anthu amakhala ndi zolakalaka zosiyana koma tikabwera pa chimodzi chokuti ife ndife Malawi Congress Party palibe zokuti malakalaka chakuti ngati Malawi Congress Party satira ndikuvomereza chimene president wapanga for satira malamulo chifukwa wa president ananenanso kuti akuyembekezera kuti pakhala mwina ena sagwirizana nazo koma by the end of the day anthu achira it's natural anthu inuyo mmene mulipa udindo wanu kunoko inoyo alipo amene akhoza osagwana nazo to kungomva kuti mwakwezedwa mawa ndino managing director nabe zoti sakondwera nazo very natural so muchita manage bwanji ena amene akhoza kuoneka kuti sana akondwe chimatipangitsa manage ndi chipani chija ndi institution ndi chinthu chimene olora khala iwe wanzeru motani koma chimakwika mu shape ndi chimene chija that's the uniqueness of Malawi Congress Party. Inuyo munaoneka okondwa kwambiri mwina kuposa nduna zina zonse sindi maona mmene ife timaona okay mpaka pali dance haijambula dance yo ikuenda mmafoni sabwe ena sada vine dance chifukwa ndimana kuti simukwetekana kumene ku anthu koma chimene chidakupangitsani kuti muvine kuchita uchola dance choncho nchiyani nanena kale kuti anthu amatokhala ndi ma reactions osiyana zinthu zikamachitika ineyo zinthu zikachitika zoti zandikondweretsa ndikhonza kukuwa ndikhonza kuvina
kuvinako anatifunsa soyena kwathu kuti mpaka kuchola da anthu taiona tudasi chifo choti sandiona ndikuvina komanso kuvinako ambiri amati sindimata sano mukaona pene paja imwena chimene chimandiwandikiriyako ndi mmene amavinira gule wakulu nde pene pajapo ifani niona kuti machodo yake nkanga ngakapoli alalakapoli chifo chokuti kakondwedwe kanga chimene madzoti chimakhalapo chiti kondweretsa kupatula tu ukachisi mokoma wako wachisi ujaso lumasaso palasa amaswana apalasa zimene zija ndazolera pakanema paja kuti kandi ndikhoza kuchita zinthu I think it was just me expressing kukondwa kumene ndali nako kuti one, as I said, the president apanga chino mogwezana ndi malamulo komanso two, a president atsekula tsogolo la chipani cha Malawi Congress Party kutsimikizira kuti chichiwa chamati kusaponya penalty president yusanaponye mmene mmachitira niyo timu yanu ikachinya kukonde kugwerera mumalumpha zimene simunakonzekere koma sa kuti tradition it may not be the constitution koma tradition amatenga vice president. And tradition does not define Malawi Congress Party. Does not define how we operate. No, President Chakwera asatenge vice wao anyakondwe. In fact, muna chovuta chikhozo khala kuti banga adopt tradition. Koma na kupita by the constitution. There is nothing wrong. Akatatenga anyahara zabuno bino. Ukade chwanso dasi? Uchora dasi ko basi funa unaka kusala kwira Solomon. Usali kuti amumba kanga ndanza. Amumba ndanzanga. Catherine Gotani Hara is my sister. So bene bajabo chajitika joko mena jibani. And if you saw Catherine, analiyo obuno kwambiris. Amedziwa constitution. What about maripoti amene tikumva kuti ena anyanyala? Awuri sajida kampeni. Uri kumala Congress Party. Congress city tere. Tumasemva zinthu zoma tipeza konku. Ulibes menezo. Nzabote? Ulibes. Simungali chole dzina limodzi no. Alibe. Zimene wina amembekezera kuti amva. Okay. Zikatere ena akanyanyala koma hayi kulibe. Kulipo nyanyala? Kuti ku Congress kuja. Yeah. Chimeja nchikhalidwe. Congress ichi. Congress olakhala kuti iwe chuchitika apaje suma chikuonda, suma funa. Koma chifoti nchikhalidwe chathu. Kumene kuja kupanga noti ndiphike mwala tike mchere ndi suze. Tija. Amsate. Tizo zota mwala utunenga ndimakhala yafupa ndimakhala olipa. Sunga litafune. Koma msuzo ambali masumba mafupa mala. Umasusa nditumba muzima pita. Ndife chimene ngapanga tikangoti kuongelesera ntilumphe tonse ndimalumpha. Popa ndofunsa. Uriya kuti tulumpirani chifoti makhulupirira kuti Congress singalumpitse mola weka. Yeah. Ndanena kale kuti Congress ija ili nsanamira zake. Zimene sefe daziwerenga temazidziwa. By being a member of the Malawi Congress Party, you subscribe to zimene zozo. Ndo madziwiratu kuti tikana zoti dzukani tiyeni tukapanga chakuti. Ngati chili cha Congress, ncholondola malinga ndi chikhalidwe cha Congress. Kodi ndiye kuti Achakwera ndi wachiwiri wawo kubomako. Ausi. Zakanukana? Kukanukana mwanjira yanje. Ndiwona mene awendera ma speech. Ma speech ya? President. Makamaka ausiwa. Ife wona titsiti chochitika chani. Ma speech akati. Mulinzi tsanzo. Kwambiri. Ngati chani tsanzo. President tisinta. Boma lomweri ma president tisinta. Kuma nanga CEO afuna kukhala president. Then mafuna adzirena zokuti ndikhala president wina ali pompo. Okay, zoko jana zenzen. Hoja na ndani? Ndachi mwenawo. Nda president? Hoja na wadara. Wadazeka president? No, iwo sani nazoda afuna kuimina ngati president. Okay. Sali ndi chipani chawo nda president chipani? Yeah. President chakwera ndi president wa chipani cha Malawi Congress. Ndipo ife malamulo athu amati amene akayimirire pachisankho ndi ameneyo president. So ngati angapezeke kuti a vice president akapanga za chipani chawo, one, democracy ilipo kwambiri ndipo imapereka mpata umenewo kudakhala kuoletsa tinakaletsa kuti asakapange chipani chawo jazaka alibe mlandu. Koma ukapanga chipani timakhala nawo bili modzi kuboma. Ineyo pano ndili pano anthu awiri amene kutunda ndimati akandiuza kuti nyamuka dzibwera kuno, oyamba ndi president Lazarus Chakwera ndisiya chilichonse. Wachiwiri Dr. Michael Usi nyamuka dzibwera kuno ninyamuka ndisiya chilichonse. Amene wadakhala mu office choncho. Kuti panofe mabwana atunda amenewo. So ngati ena asankha zokuti akapanga chipani democracy moyo wazo kuti boma ili
tidapanga ndingwirizana okay ndifololera ndemukana zoyankhula ufulu zoyankhula kumanangana kandi nazo kuti ndifuna kukhala president nde mukavotera Chakwera pompo inenso ndifuna kukhala president sana kanena zimenezo okay sana kanena zimenezo tichire break tibweranso ndinu zikosachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Moses Kunkuyu nduna yathu yazofalitsa nkhani komanso mkulu wokopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress MCP. Nine Brian Banda tichite break pang'ono akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Program ya Times Exclusive ndi Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information and Campaign Manager ku MCP. Ndimafuna kuti ndikumvetsetseni bwino. Nkhani yawo si ndi yayikulu. Ife oona tikuona kuti khanga anthu wasizili bwinonso. A President Chakwera kuyankhula ku press conference mafuta akubwera ausi osamangoti mafuta akubwera kunenera ngati mpira nde ifeyo tizizimba kuti I want ifeyo anthu akumudzife timve kuti anthu akutani nchifukwa ndimane kuti kapena mwakujana kuti mutibayizitse Malawi pofuna kupeza mavoti okay mukulimba fusolo ndakumvani nanena kale kunena kuti pakone kuti pa tension I don't think so. Yeah, but the tension, is it real or is it made? That's the essence of my question. Palibe potential. Palibe? And it is only potential. Palibe tension. Chitsanzo ndakupatsani jamaa fulani. Chitsanzo munena jamaa fulani. Mwina ndingakhozonga kuyankhana nina kuti mmene tilili mdziko muno. Ndakamba kale za mmene mafuta amayendera kabwelero ka mdziko muno. Ndipo mmene boma limayendera. Tikapanga decision ku cabinet imakhala jama the collective decision. Kuntunda kunja amene amakhala penyana amati yang'anira tikamapanga zimenezi pamakhala president Chakwera ndi wachiwiri wake ndetu kupanga ganizo tiyendikagule mafuta under a government to government arrangement tamvana alipo amene akuti ayi tosefe kukhala chete ndikuyamba kuti president Chakwera Dr. Michael Ousi tosefe ndi unatile mmene muchi tikamachoka mmene muchiganizo wapanganida ndengati tapanga chiganizo chimenecho mafuta awo angodontha ba kudzagwera ku Malawi no tete kamafotokozera pamene ali talakwitsa tifotokozera kumene mafuta aja tapangana tonse akunyamuka kumene kuja ngalawa ili pakuti mafuta aja tapangana tonse akunyamuka afika kwakuti ndipo ayenda tsiku lakuti panjanji ena ayenda by road kumabwera kuno we have to give those updates koma decision yopanga zimene zikuti kupambana kumene tikupambana ya usi akunena kuti osamango nenenera mafuta ali kutanga ali ku Zanzibar ali ku Mozambique ngati mpira siningafune kunenenera ngati mpira ine siningafune kuti ndiyankhe zimene bwana anga akuyankhula pana yankhula ndi media kapena zimene ayankhula pa nsonkhano zimenezo mundilole kuti ndisaziyankhe koma tinene kuti ife mabwana athu inu tumuziyankha mabwana athu amatituma inu tumuziyankha kuti jani musimuziyankha bwanji ineyo ngati neneri amene amatituma ndi mabwana athu kuti kalifotokozereni dziko kuti ziyatinapangana zija zikuyenda bwanji mabwana anga ndi mabwana anuwo auyankhulana mosamvana wina akuti mafuta akubwera ali pakuti wina akuti usamachita onenenera ngati mpira kuti ali mafuta ndikufuna inuyo mukundimvetsa bwino ndakumvani mwandiva ndikufuna inuyo mukhale limodzi ndi Malawi kuti mudzindiyang'ana ineyo ndi kuyankhani kuti mabwana aine awiri President Chakwera Vice President Dr. Michael Ousi akundiyang'ana ine kuti paja tapangana zogula mafuta mwantundu kaliuze dziko pamene mafuta ali ine nkubwera andituma mabwana anga zimene tapangana mafuta ali potere bwana mmodzi nkubwera kuzanena zokuti osamaluza dziko kuti ali pakuti ngati mpira ineyo muloza chalandani inu mungaloza ndani ndofunsa inu mungaloza ndani I'm asking you simona bwera kuloza funsa chisanzo chimene ndikupatsani
anthu mabwana anga awiri ali apo iwe pita ndipo kuti ndikuuzeni kuti nkhani zimene zoti mazipanga manage motani kuti nkhani za mafuta tachokera nazo pati nkhani za fertilizer tenda nazo bwanji ndiye kuti tikaluze dziko. I can tell you here Dr. Michael is a very good communications person. Ineyo amandikoja amene amanduza amene zochita nazo. Make sure dziko lipanga update pa zakuti. Make sure dziko lipanga update pa zakuti. Then when I'm updating the nation kuti mafuta aje tsopano akwera pa njanje pachita kunza njanji mayunje nayamba kuyenda kumeneko ena ayenda pa nseu. Kuti njiwe nata? Njanji yetu kuandikira kunsanje tsopano. Akulu. Tamvera. Akulu. Nkhani nayo mamaliza. Itamaliza. Okay, then njanji yomukulu. Akulu. Let's be serious as a people. Tamvera abanda. Mmene timakatsekulira campaign ku Chikwawa Pangabu ground. Anayankhula mafumu awiri. Anayankhula senior chief Ngabu, anayankhula senior chief Chimombo. Senior chief Chimombo ananena kuti a president lero ndi amike. Chifukwa anthu apa ndi mboni njanji ije kuandikira kunsanje boma tsopano ndipo akugwira ntchito usana ndi usiku. Anayankhula senior chief Chimombo pa ground. Ma senior chief njanji yafika pa nsanje sinafiki. Ndikuti tsiku limene la manena zokuti no listen nanga sikufuna tiforokoza ndino kuzofalitsa nkhani kunena zokuti lerolo yafika kudzaponda pa nsanje kapena yawandikira bwanji pa nsanje zimene zakanimeke single phone tinagwirizana ndamo Mozambique akulu yalani njanji tikumane pa border ife tikoka kuno kufika ukabula anzathu aja adamaliza inu mungoti apa mpakumwa apa mposamba apa mpakumwa choti mumvere ndichi anzathu aja adakali ndi system yawo umoja yokhazikika ya njanji imene sikuti tidayophwanyika ngati zathuzi katundu ina amene ugwiritsira ntchito ifeyo panopo akumayenda kuchokera njanji imeneyo from that side kubweretsa kumalawi ife timamangira kuno koma ngati tikusuntha kumabwera kuno chimene chimafunika nchani choposa kumona koma kusuntha kuti suntha mpaka liti akuti it's about 20 km sipata njanji sikulambula sewa fumini grader njanji sinkhane ndiya kuti maujeni makosti angokwera every month imene ndi imene aseninga ya simunga yake for sindaoneza makosti akutangokwera atu angokwera makosti imene ndi akazabotsa ndi akazabotsa koma no 20 km yokuvuta bwanji 20 km ndi ntunda utali panjanja kuti mudaswa mulibe ndalama mudaonongera chili chonse koma nkukonza olo mudakonza 2 km of chinthu mudaonongera chonse anthu nazo 2 km iyo adapanga dauchi chimene mwayambanso kuchimanga pangani value the rebuilding process that you have initiated because at least it's mumaliza liti tsono chiti chonse chimakhala ndi nthawi yake mumalize ndipatseni tsiku zimene zozo panopo ifoti manazoti akumasintha nthawi ya completion I can get that information from the responsible ministry kuti masiku amene mwapatsidwa panopo by the contractor kuti tiyang'anire masiku awo ndiliti koma muchamanena chimumba choti akumanga no day and night it's possible kuti akupanga zimene chifukwa chofuna kuthamangitsana ndi masiku amene apatsana tsopano koma I can get that information. Coming back to nkhani ya president ndi achiwiri wawo there were reports also masiku amenewa kuti akuti security mwaichita reduce. Can you comment on that? No. Koma nadezo dai. Koma maripota amene onde sindamve. Simunamve. Alikuyambira liti. Ndiye sapa amene mawu aponyezana. Palibe ponyezana mawu beochitika. And you know what? Security the presidency ndiyo khazikika mundodomeko za chitetezo acha. Okay. Kuti kuyowacha simunganene zokuti amakuphikirani nsima anyamata atatu ndiye panopo kuchotserana ata awiri atsale mmodzi. Okay. Zokhazikika kale kuti kumene kuja mukazaona parliament mapanga pass the budget ipa fotokozera zonse zija mmene muja amoti muwerengi between the lines mupezere pali makhuki angati magarden boy angati akuti angati sungangopita likwano zoti tachotsa chakuti chakuti. Okay. Malamulo amalola kuti running mate iso akhale ndi state security. Malamulo amaloleza kuti nduna ikhozokhala ndi security imene ndi state security. Okay. Ndenga running mate ujali nduna alikale entitled to security. Nyumba wake ukhala azchitetezo ineyo nyumba wanga makhalapo. Ndi mifuti yawo. Komanso akhalapo takuperekeza ngali moto zimene zimaloledwa malamulo alipo. Komanso president uja kapena achitetezo nyanziko muno akhozola mulaliro kuti kunyumba kwa brand band kuti asilikali akhozola muno today. Ndi ala mulaliti kuleja kuti abwere afuna dzali simala kozola muno kuti kunyumba kwa band kuti asilikali azikalondera ndi running mate
kapena mwina mulengeza ubale wanu ndi UTM udasokonekera basi kunena zokuti ubale udasokonekera kusokonekera ikozokhala wedi yochitirana kuti udasokonekera koma ukhozoyambira mbali zonse usokonekerako okay and zikasokonekera umatokha kuti mmodzi akuona kuti ubale usuli bwino pamene mmodzi akumati koma ndiwe mbale wanga udutsiranji usandiyankhula so wina madusa sala kumalawi Congress Party ngati mudu ubale udasokonekera ife tikamaona UTM timbandino abale athu mudutsiranji usayankhula osapereka moni ndipo timakhala okonzeka opereka moni mudamba mafunsa ako kuti kodi anzathu adakwiya chifukwa chani zokuti adakwiya mwina zina zimamveka chifukwa kuti akuziyankhula okay koma kunena zokuti iwo nkufotokozera kuti takwiya nawe mbale fa chakuti ayi koma mukaona umboni limene president Lazarus Chakwera adasungirabe anthu amene ngakhale anawapeza mu ubale chifukwa cha UTM chitsanzo ndi Dr. Michael Usi a president Chakwera adawapeza chifukwa chochokera ku UTM mmene atichikira ngozija a president Chakwera anayang'ana kuti kumene koko amene ali wamkulu awo ndani mangati meti makhaliranso ife kuyendetsa bomako chimene dachidziwa ife kuti wamkulu ndi ndani timaona kuti akuluwo ndikukhulupirira president anoti wamkulu anali Michael Usi sindu zoti in the UTM family amapanga define bwanji uchikulire nkuthewa nalipo ena akulu kwa amene adanana zimenezo koma that's not for us to discuss koma nkhani njokuti ifeyo timaona penga na abale athu koma timati abalewa adatani UTM amakhulupirira kuti ino MCP simunakhale oona mtima okay how simunakhale oona mtima chifukwa chonena kuti padali mgwirizano kuti Chakwera 5 years 2025 the late Chilima 5 years and they believe kunena kuti you could have honored that agreement even in the absence of Chilima mzimu wao pitele kukusa mutendere. I wanted you to comment on that. Ndikakumbukira mgwirizano mele of course yakuli mgwirizano osineyo koma ndikakumbukira bwino and anwaga Chilima na yankhulanso nkhani nawo mukakumbukira ana yankhulanso nkhani ngati 5 ngati ine akada yankhula yeah kodi president Chakwera sada yankhulewa ada yankhula boss kuyankhula kwa awiriwa kuma yankhula mayankho awiri osiyana yeah murakhulupirira liti ino murakhulupirira yankhuliti hayi ine kwanga sonkonkongo nazo kuti bwanji osanena so kuti Chakwera ndamena kunena so Chilima akadakhala kuti ali moyo lero akadaenda na Chakwera mukandifunsa ineyo yeah sindingayankhulire ku mzimu wao okay kuti adakatani but we know what zimene adatisira adayankhula 5 ineyo 5 mukanena zazoyankhula yeah ine ndikhoza kukuwuzani lero mopa mulungu kwambiri chimene mwina ndingachiyankhule nkhale kuti mwini wake sangayikira umboni ineyo Dr. Chilima adandiyankhulapo tili ku Korea limodzi Moses tiye nditikayambe kukambirana 2025 tipitilire kuyendetsa dzikoli koma ine ndidzakhala president mulungu akadzafuna sindingakakamire kukhala president mulungu wanga mboni atandiuza ine paka sindingakakamire kukhala president ndidzakhala mtsogoleri wa dziko mulungu akadzafuna tiyeni tikayambe kukambirana za 2025 mulungu wakumwamba mbona kundimva kundiyankhula ino osati kudzera mwa munthu wina koma telling me directly in South Korea ulendo umene ujawo tera limodzi ngati ndikunama mulungu alange he told me tikambokambirana kuti chani kuti tikambokambirana zokuti tiyenda bwanji going into 2025 elections koma ndidzakhala president mulungu akadzafuna sindingadzikamire tidakala Nyamata sindingadzikamire mulungu akadzafuna ndidzakhala president he told me that zimene zizi si zimene zikuvutani ino MCP kuti mupeze partner chifukwa kuoneka ngati kuti palibe munthu amene akukhulupirirani khulupirira oti anthu amene akunena zoti sakukhulupirira Malawi Congress Party nanga mpaka lero mulibo yenda naye pa verani chisankho chijatu mukadzaona mu constitution muja samanena zoti katenganeni mukayende ndauja kodi amene apitawa ayenda nda amene apita ku chisankho UDF ayenda nda
APP awenda nda a DPP sali ndafodi mugamba za DPP nchisankho lya kuti iwo ndafodi koma ina osewa anatenga anthu 22 mabibalaja awenda nda apita okha ndekuyenda kwa okha kwa MCV kalekani isakale ngani ena osewa munagamba IUDF munafuse bwanji sawenda ndiwida APP munafuse masiba ndokamba za MCP panopa ndendufusa kuti mabwera inundu nda MCP ndokamba za constitution mabwera panopa MCP constitution kamba za UDF zitifunsa zimene constitution idanena ife nkuzira kwitsa koma ngati constitution sikunena zoti funso langa lakuti yes zokuvutani kupeza oyenda nawo chifukwa cha khalidwe lanu constitution inena yes or no constitution inena mudzayenda yes or no constitution imati mudzayenda yes or no what does the constitution say honorable Kunkuyi inu yomusandifuza yes or no bafunso limene constitution sikuyankhani community no constitution inena mudzayenda constitution ya Malawi bahana chisankho imati mudzayenda ndani tell me imakuza ndi Alliance koma imakulo Alliance side malamulo Alliance ida afunika 2020 pano sikufunika no ndikufuna kuyankha funso lanu musanene zoti yes or no ngati Malawi Congress Party wali chimene yakwitsa kusakhala mugwirizano padakali pano mene kuli UDF sili mugwirizano PP sili mugwirizano ndani sali mugwirizano ambewe sali mugwirizano kusakhala mugwirizano konse sikuti akulakwitsa malamulo koma sikuti mpata palibera kozokhala mugwirizano kuba chitikatu zambiri drama ichitikabe apa before 16 September anthu ena akudziwa ati ndakangopereka mabibalaji masetinga chite kanthu they know that zachitika dzana zija ku PX anthu akudziwa kuti yalako bati pene pecha pati yalako yachita congress yatani congress team imene cha ineyo mundiyang'ane mudzende yankhule pa 17 September ino okay tisunga kanema ineyo mudzende yankhule tisunga kanemayo imene yachitika pene pecha sinkhani yakafukufuku wa nyumba imene cha ayi koma kuyankhula ku mitima ya Malawi kuti Malawi tikutumikireni motani koma Afrobarometer si kunena kuti apita muthalika ndamene awine masankhowa nde munaifunso lila nene jani 2014 ila 2014 taduza ni imodzi imene anena iwo aja kuti adzawina muthalika ndi adawina taduza ni imodzi Afrobarometer yakhala yabodza lero chifukwa sida yankhula zokomera sindukamba zimenezo taduza kuti inu yotatulutsa 2020 sadanena kuti muwina kodi inuyo 2020 sadanena kuti muwina itabwerera nikumbuyo kumuone itisadabwera mbuyo ku 2020 pafupi 2020 imani ndikuze an election imapangidwa shape ni mafactors angapo mwina ochepa khozokhala atatu makayandale choyambirira muone chipani chanu ngati mupanga contest as a party how strong is your party chimene chikhoza kupatsani kupambana chisankho chipani chokhachichi 2 tayang'ana candidate 1 au kuyimirira ndi ndani the presidential candidate amene ojakhoza kupasani mavoti nkhale mutakhala chipani yanu sichimaoneka bwino koma pachitatu ngati mukufuna bemuujizere nyonga takang'anani ma running mate ndikuti the process imene ingakupatseni basis yopangira kafukufuku singakhale complete ngati musadaona amene akuyimira chisankhocho simungapangika kafukufuku lero oyankhalira kuti DPP kenako APM malizani mukaone mpaka na anthu onse amene akuyima pa ticket imene yoyo ada katika kafukufuku apangerero kuti apita muthalika atuluka tsopano tawaona ndipo akuti akuyima ndi maijeni ansa achakwera atuluka tsopano ndipo akuti akuyima David Mbiko Mumba wina akapangika kafukufukuyo akafunse anthu 7.2 million amene alembetsaja akatape sample yake pamene sample ichi survey sili mapanga choncho ndikuti akatape sample pa 7.2 okay so the sampling ichitike pa anthu amene alembetsa you cannot do a campaign an election survey pa sample ya anthu amene sadalembetsa okay I respect you chipani cha DPP ndakudulani mawu pitiliza no okay ndamaliza chipani cha DPP chidalembera kalata mkulu wa registrar of political parties kuti akuti ino MCP mugawa ndalama mumaita na anthu nyumba za bomamu ma 50 sawu okay 100 sawu muzitenga kutenga mazimenezo choyamba ndiye kuti panafunika padziwike kuti nzoona kuti anthu amene ndo agawira ndalama nzoona okay nzoona alipo amene apita akalandira okay so imene yoyo musai so let's just be candid pakugawa ndalama kugawa ndalama ndiye kuti mwabwera kuno dzipitirira napo muzikalandira chakuti muchite malandira chimanga chimeta bwerera kudzagawirira chinthu ichi koma kutonazo kuti mwabwera mukudzacheza pocheza kuti munaenda bwanji kubwera mwaja bwerani apa ijane kodi muli mayendedwe transport dzipitani palibe chimo lilonse inuyo mwina mudapita apo kunyumba yachifumu mutamaliza mudajapo mutaja mudaandirapo transport zimachitika dai nyumba ija ndi yanu chakudya kumeuja nchanu njolipira ni misonkho yanu
mukapita ku nyumba ya mfumu mukaje mukamwe fanda ngati mfumu ija ilipo ndipo ili mfumu yabwino ikupatseni transport muzipita nyumba ndi mfumu yabwino ndifunso lidzikhala kuti kodi ndi sanjika yake yomweyi because sanjika ija ndi capacity yoti khozotenga wanthu nkukacheza ndi president tinkakacheza ndangwazi kodi chimachitika nchani what was happening to this infrastructure imene amangidwa padzakhala wanthu mmatani nacho chinthu ichichi pamakhala ndani adamangiranje if a president comes today and says inu mwandikhazika kuno ndamalawa misonkho iyi njani tabwerani ticheze funsani mafunso kwa president wanu mukafunsa inu phikani nsima anthu awo ndamati atipatsa misonkho aje nawo nsimani akamapita tawafunsani atsiyeni kwa mafuta adzipita ku nyumba chala kwencha the president is your president. Why didn't you do it? Zaka zonsezi. Zaka ziti. Why now 45 days to polling? Pali zinthu zambiri zimene zimachitika koma inu simunganuze kuti munaziloza zochitika pakanema. Even those meetings you're talking about sindiuzoza kuti munazoona pakanema pena paliponse. President amakumana ndi anthu every day. Ndesizochitika 45 days to polling kuyambira day 1 kupita kumapita anthu kacheza ndi president akamacho amapezeka aja nsima amati inu mudakhala pa kumene kuja mukudziwa amene amakhalira anthu akabwera kuno imwani kuti ijani kusima choko meneko tadzera napa kupatseni ku transport mudzipita that has been happening funso lakuti eda ambapanga ndani zipenezo sikugula mavoti kupita pamene uja munthu amene aphunzitsi bwerani mafumu bwerani kodi zalakwika ifoto opita ndi mphunzitsi zalakwika ifoto opita ndi mfumu kodi mfumu yosakhoma msonkho mfumu yosi Malawi mphunzitsi yosi Malawi koma adakapita ndani inu simudapitepo adakapita ndani ndakalandire ndani fandani Malawi aliyense wopita ku State House acheza president wake kaya opita ndi mfumu ya ku Malawi ilole ni imwe kufanda ku State House wopita mphunzitsi ku Malawi mulole namwe kufanda ku State House pali chovuta. So you want to confirm kuti mugawa ndalama ku State House? Ndifuna upanga confirm kuti State House chibadwireni budget chimapangidwa passage mmakhala fanda mmene yoti alendo ku State House akhozo mama mmakhala sima mmene moyo yoti alendo ku State House akhozo maji mmene moja akhozo patsa ku munthu transport mfumu yabwino zipanga zimenezo mupite imao mukaja sima mupite imao the question nkhani imene itu ndi ya serious it is a serious musashalika mawu ine ndangobwera khani musashalika mawu ndebwerezani mafunso upene pa shashalika nkhani ndi yakuti yes why now kodi why now maona nawo katipo inoyo inu yuda muziona ngati nzale osizalero bambo banda inu yuda meyang'ana ni Malawi munali ku State House ngati mneneri wa president simudalandira alendo nkhani lusiya inetu nkhani ndiye inu ndikupereka chisanzo musandijenjerere ndikupereka chisanzo musandijenjerere nkhani ndiye nene Jones nkhani lusine ndayiyambayo ADPP alemba kalata yodandaula so sine amukito iwo alemba kalata yodandaula kuti inu mugawa ndalama khanga tikugula mavoti nkunjenjemera kumene akuchita ndi mantha amene akuchita iwo koma nkhani njakuti iwowo mmene anali ku State House ngati chief of staff ndikhoza tutsa ma records today okuti iwo ajadatutsapo ndalama kuti ndalama iyi gulani mafanta anthu awamu ndalama iyi gulani zakudya anthu aja akabwera alendo pano zilipo ma records amene walipo osaina iwo ngati chief of staff anthu kubwera ku State House talandira kwa alendo a president alendo amenewa amwe kufanda alendo amenewa aje ku sim alendo amenewa apaseni ku transport osaina iwo akulemba kuti zasiyana bati alendo nkhani njakuti ankabwera awa nali ndani Amalawi si maida nako bani bwanja afumu si maida nako bwanja aphunzitsi si maida nako timalizeni pamene pamadzulo there are reports kuti there is so much money circulating zina zimene akuti sizopurintidwa mwachilungamo kutiko nchifake ndaiberetsa nkhani Moira na Reserve Bank Governor. Okay. Ina na simply sichola Reserve Bank Governor akumupulenda zendrama. Mune azintu zaja amangonena kuti basa angolota nkuponya kankhani kuti anthu adzenga onzabodza kuti nziya. Kodi no economy mmene maitsatira nkhani yasa chuma lero dakhatsolo sadaka kuti mzingopulenda zendrama basoma manga sekira. So simupulenda zendrama wilenire. Ndalama zimaprintidwa kudzera ku Central Bank motsatira ndondomeko zokuti inflation ikhale maloma ipangidwe contain bwino. Okay. Circulation ya ndalama maitsoti ndalama zikhalepo zokwana moteri zisapitirira hapa malinga ndi zimene tikufuna upanga dziko zabwino zimene lero basi ungodzoka hapo pali ndalama kuti mzipezi mazitenga kuti
nthawi iri kubwera zinthu zambiri mbiri. Okay, timva zambiri. Mumva zambiri mbiri. Okay. Koma kuti chakwera wonja kubwera. No, but what? Operekeza anthu moto. Pankhani yake iti. Bakhala chisankho. Oh. Ya nkhani yake iti munthu okhoza kupetekera pati. Nkhani yokuti readiness for re-election. Anthu panoposanga mwina imadzi. Oh. Sanga mwina imadzi. Sanga mwina imadzi chakwera panopo nkhani. Bwanji tikwereka mtundawo. Kuwena mtundawo. Wa 16 September. Ndikumetu ulowera akuto. Then uri bwanji musatemawo. Nakasi kumetu ulowera ako. Ine ndukamba chifuka maponda amene akutuluka. Ine ndukamba maponda amene akutuluka. Maponda amene akutuluka. Ati ma save awo. Ino. Hada ida chitika kuti yolondo. Ma save zonka nyumba basi kumalemba zimauje ndakuza nekalunga kana nezoti mudapanga uje ni save yokuti apita ladza wina musadaone kuti apita lawo ali bwanji kumaso awina ndani. Kodi inuyo. Kumudzi kweni nkuti. Eneyo. Mayanga. Thaizi na muimire ku Blantyre, thaizi na muimire chifana kuti ndema samuka muimira kudetsa. Khani lusikusamuka. Oh. Khani sumo 2014 ndaimira. Ku Blantyre mathawa jani. Ine ku Blantyre ndaima from 2009 mpaka na 2014. Okay. 2014 anthu ndipo ndimayambika kwambiri. Okay. Koma kuti wakhala kuti ndiwe munthu Malawi anthu akulemekeza kuti mwina dziko lokudziwa umakhala kuti aliyenseyo ali nkwawo aliyense ali nkwawo dziko lino likwathu losefe. Ineyo mayanga ndi bambo anga adachokera kudedza some 70 years ago. Kudedza? Yes. Okay. Ku Mulunduni kwatiye Kasumbu. Okay. Mayanga adachokera mmodzi mwadowera tiye Kasumbu. Okay. Bambo anga adachokera mmodzi mwako mayani chakwa Kanyama kumeneko ndekuti kwatiye Kasumbu kumene. Okay. Kuchoka kumeneko kubwera udzakhala ku Blantyre udzakhala kwa Manase kwa Asumani tiye Somba ku Blantyre. Takhala kumeneko takula every holiday kumudzi. Mayanga awatisiya tidakaika kumudzi. Bambo wanga adisiya tidakaika kumudzi. Azigogo wanga ali kumeneko. So mmene muli lino mukhoza kholipena pai kwano siku Blantyre omwena ndina ku Blantyre. Ine ndo Blantyre. Zimamveka ngati yonda. Ine ndo osatizomveka ngati Blantyre. Koma kuti Mulungu yamba panopo mufunsane pamodzi pano pa wa ku Blantyre ndani. Ndikholamba kuchona mmodzi akungamba werenga khani madzula uzokuti tina amene ngwakuti uyu ngwakuti kuno kompaka chere mwene. Okay. Paka chere mabwera aliyense kuno kumumpeza kuti Gondwe aliphungu Blantyre, Shawa aliphungu Blantyre, Yesuru ndani Nkhoma aliphungu Blantyre, wina aliyense. Koma tinamo mmene makolo adachokera. Achabwino. Tinawe midzi mmene ili ndi makolo. Ndema mwatsatira mayi ndabambo kumudziko. Ndikumaloko kuti timakhalako ndikale so ndotsatilira. Okay. And it's not for elections. Muzikhala ndi chidwi chomayang'ana picture ya dziko lonse. Yeah. Inuyo mukamakhala mudzimva chisoni ndi amenenso ali kukaronga amene kutabwera kayerekera maini adatsala mchidzenje koma sakupeza pena. Idzikhalanso nkhani yokukhudzani. Ineyo ndikamakhala munthu wakumwanza ndidzimuganizira kuti kumwanzako chifukwa chani palibe tauni koma pamene pamadzutsa katundu ambiri penga paboda. When you look at Dedza mudziganiza kuti Dedza ili ndi tollgate, Dedza ili ndi border ya busy koma chifukwa chani ndidzikhala kuti mudedza anthu asowa madzakumwa. My issues okhudza dziko lino adzikhala part of your conversation all the time. So osamayang'ana kuti atawa adachokera kwakuti kapena achokera no, we are Malawians, we must have a national conversation nthawi zambiri kuti chiliyonse petu kambira idzikhala cha dziko lonse. Munthu amene akuvutika kuti tiye akulimidwa kumulanje kutcholo koma munthu wakutcholo samati nzimbe zolimidwa kunjala kwa munthu wakunjala sugar samupeza. Why are all those things happening? Tidzikhala kuti kamakambirana osamayang'ana ati inu ndagondwe akumpoto inu ndauje akumsanje. No, let's not do that. Titatha kukambirana zonse madzulo ano. Anthu akavotere a Lazarus Chakwera. Pa 16 pano. In 2 minutes. How would you convince munthu kuti akavotere Chakwera? Munthu amene omuyang'ana ndi munthu amene wakhala ku Malawi kuno ndipo akudziwa kuti tikuchokera kuma broken foundations. Kapena nthawi imene takhala moyo zinthu zina zaphwanyika. Nakamba kuti tsanzo nkhani ya maphunziro. Kodi imene tinamangira poyamba ndi imene zaonongekera pakatipa. Nkuona lero ma school block okwana 2000 out of the 10,000 amangidwa. Nkhani za umoyo tikuona kuti tsopano zipatala zija zikumangidwanso. Nakamba za misewu kuti misewu imene onongekera kalekale panopo yambanso kumangidwanso ma foundations akubwezeretsedwa. Tendi yakane nkhani ya njanji ndi njanji kubwererayo. Nkhani za ulimi mamega farm akubwerera. Nkhani zokuti madzi akukondwa aziperekedwa. Magetsi anthu akugwiritsa ntchito magetsi taonjezera 3 million houses zimene zili ndi access ku magetsi tsopano. Nyumba za polisi zimakamba za polisi aiti wamangire nyumba chimangire ni nthawi ya Malawi Congress Party nkudzambanso kumanganso lero. Zinthu zonsezi zikupereka chithunzithunzi chakuti tili ndi utsogoleri umene ukhoza kukhala ndi
masomphenya pano ndi masomphenya amene amalawi akhoza kuyenda nawo kuti tayamba izizi bwanji titazipitiliza. So it's that kupitiliza kumene kuna zoti Malawi akayang'ana pene pali Lazarus Chakwera na vote ya Lazarus Chakwera chifukwa tufuna kupitiliza kwenda chitsogolo dziko lino. Honorable Moses Kalonga Shawa Kunkuyu mwatilemekeza kwambiri. Tatokoza kwambiri. Very passionate about MCP. Chipani cha nimechikonda. Okay. Nimechikonda kwambiri. Chipani cha mwakondaso zipani zina mbuye mtisaiwale zimenezo. Ya mwina koma zikhozo khala kuti padali zifukwa ni nthawe. Okay. Ndakondapo chipani china. Sona. Ndakondapo chipani chimodzi. Yes. Chitime. Cha People's Party. Okay. Nakhala member wa People's Party. Mpaka ndo unaso. Nakhala so ndo. Unayamba ndo ndo. Nesi mukailo nena kuti yeye mwe ndi uchikonda kwambiri MCP. Chifanta ina mudabwe vuka. Kubwevuka uli? Ubwedera mbuyo. What do you mean kubwevuka? Kubwevuka sana sindi kuti mwakonda zina kusiya izo. Ai sindali muzimenezezi. Sindali muzimenezo. Sindali muzimenezo. Okay. Ineo sindali muzimenezo koma kuyambira nthawi imene ndapezeka muzimenezo. Nchifake nkhale akulu amene adabadwa kale akhala mu Malawi Congress Party kwambiri. Bambo anga inali ya Malawi Congress Party kwambiri. Atembo atiphunzitsa ife mpaka na school kwambiri. So zimenezija zimatikumbutsa kuti mizu yathu ifeyo ndi imeneyo. Okay. Antikapezeka ndi mpata hatikhulupirira tikhoza kutumikira chinthu chimene chidakhala kale mwathu. Okay. Tikhoza kutumikira with passion. No, I see that passion. Thank you very much. I see that passion in you. Thank you very much. Quite intriguing hearing you talk, Matsuloano. Thank you very much. Many thanks. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu Matsuloano ya Times Exclusive ndani ndi campaign director wa chipani cha Malawi Congress, Honorable Moses Kunkuyu. Akutipatsira programu hii ndi Rainbow Pens tathokoze pokhala nafe Matsuloano. Ine ndi Brian Banda. Kufikira Sabata ya mawa pamene tibwenenso ndi mulendo wina tingoti mwakomanonse and goodbye.